Vidente bon nochi y bon bini na edicion aki di E-News di Energia TV. Un feliz nochi pa tur esnan cu ta sigui nos riba nos diferente plataformanan y tambe via di Bos di Boneiru. Awe ta djarason 13 di augustus y ami ta Sharnice Alexander y ta presenta pa bo e noticianan di awe. Duana ta buscando coleganan nobo pa diferente funcion. Mucha muhenan na Boneiru y Saba ta victima mas tantu di tentamentu. Segun James Kroon, e proximo reunion di Conseho Insular lo bira un otro circo mas. Cu e titularnan aki nos ta pasa pa nos prome corte comercial y ora cu nos ta bek nos t'ey cu mas noticia. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pasen. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Oh Tanchi, konta masha te. Ey, konta yu. Ha, shi, shi. Ta kiko Tanchi? E paranan ke tin hende fada. Poko dia na e kanando den punda un paloma fiesta riba mi kabes. Cheam. Anto Tanchi n kumpra briechi? Ta suerte koi. Bo ta kere den kon ai? Si Tanchi, Ai ban, no yu. ban. Ban kumpra briechi liye. Ta mei miyon florin. Unda kiko ta? Bo ta mira ei, ta tur hende su suerte ta mesun kos. Laatste ta Juana nek mi no. Anto e sabi ba bon bo sa. Ata bo sa! Sorteo ta tuma luga shete di augustus 2025. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa! Hey hey hey, riba mi auto no, riba mi auto no. Televidente danki pa sigui ku nos. Duana ta buskando koleganan nobo motivá pa diferente posishon den e organisashon. E tareanan ta varia di supervishon i inspekshon te na prosesamentu atministrativo. Esei ta korekto, nos ta rekrutando personanan nobo pa e funshon di sei funshonaris pa hasi e trabou na e islanan di Hulanda Karibense. E eksigensianan ta e personanan mester tin minimal un diploma di VMBO, mavo òf mbo nivo tres, den kondishon físiko bon i tambe e parti di diploma di landamentu i un rijbewijs bei. E estudio aki lo dura ocho luna. E ta un kombinashon di teori i tambe práktika. E parti teori ta tuma lugá sigur den e ta wòrdu duná dor di dosentenan di duana mes i tambe e parti práktika aki nan bo ta haña sierto partinan sigur e parti di training di kondishon físiko i training pa ku arma di kandela i sobrá rekisitonan ku nos ta traha kuné. E parti ei bo ta reñele tambe riba wèrkvloer. Ful e ocho lunanan di e estudio lo wòrdu tumá aki na Boneiru. E opleiding ta kuminsá yanüari 2026. Por solisitá te ku 25 di ougùstùs 2025. Ok, por tuma kontakto ku Edward Tilman na number di telefòn 795 5089 òf por manda dirèkt un email pa solisitá na vacature@rijksdienstcn.com òf pa mas informashon por bishitá nos página di Facebook Rijksdienst Caribisch Nederland. E programa di entretamentu di duanero ta konsistí di tantu teoria komo práktika i ta tuma lugá pa gran parti na Boneiru. E programa ta kuminsá pronto i ta ofresé partisipantenan un preparashon amplio pa nan funshon. Duana tin un ròl importante den komunidat di islanan di Hulanda Karibense. Nos ta kontrolá personanan ku ta drenta i sali for di nos islanan i tambe karganan ku ta drenta òf sali for di nos islanan. Tambe konteinernan, eseinan tambe ta wòrdu kontrolá dor di duana na momento ku tin ku deskargá òf karga esaki. E partinan mas dushi sigur ta e retonan riba laman durante nos patruyanan semanal riba laman. Bo ta kontra di tur un tiki kaminda ku sigur esaki lo yuda bo eksperensianan ku lo bo no lubida nunka mas den bo karera. Mi ta invitá tur persona pa solisitá pa bira duana. E ta un funshon sigur hopi variá, un funshon ku hopi reto kaminda sigur bo ta desaroyá bo mes den e persona i bira un persona grandi den komunidat. E sifranan mas resien di Enkuesta di Hubentut di Hulanda Karibense ta mustra ku asuntunan relashoná ku tentamentu ta afektá prinsipalmente nan muchu muhénan bou di hóbennan na Boneiru i Saba. Esaki ta un investigashon ku nos a hasi na 2024 bou di studiante, studiantenan di skol avansá i mbo. Edatnan tabata entre dies aña ku diesocho. Anto en berdad e nana nos a mira cu e resultadonan ta mustra cu mucha muhernan ta wordo tenta mas tanto of mas nan ta bisa cu nan ta wordo tenta mas tanto biaha cu cu mucha hombernan dus mas frecuente y nos ta mira tambe cu si bo tuma nota di e cifra di satisfaccion cu nan bida cu nan ta duna mas delante normalmente e cifra ey Nos bisa e den su algemeen tabata 7.5 pa felicidad y satisfaccion cu nan bida, pero si bo mira e muchanan cu ta wordo di bullied e cifra ey tabata mas abou, e tabata mas alrededor di 6.5. Dus e muchanan cu ta wordo tenta ta menos satisfecho y menos feliz. Dus esey ta algo cu ta cu a hala atencion. Y tambe nan ta bisa cu nan no tin, no por papia den confiansa cu un persona tocante nan problemanan. Dus basta casi 70% a bisa cu cu nan tin un hende pa papia cune di confiansa, pero e riba tin toch 30% cu a bisa cu nan no tin e hende ey y Ta hala atencion tambe cu ta juist e muchanan cu ta wordo tenta a bisa tambe cu nan no tin un hende di confiansa pa papia cune. E proceso pues e tabata nos ta tin un encuesta digital, nos a encuesta tur studiante, pues e tabata un un encuesta integral y no tabata un steekproef, pues nos a papia cu tur. Di mes e muchanan ku tabata menor di edat nan a mester a pidi pèrmit na mayornan, tur esei a sosodé segun regla i e tabata un enkuesta digital ku nan por a yena na skol mes i e tabata kompletamente anónimo, pues di ningun manera nos no por bisa ku tal mucha a duna tal kontesta, pues esei ta pa garantisá e privasidat di tur e muchanan. Televidente, ku e informe aki nos ta pasa pa otro korte komersial i ora nos ta bèk nos tei ku mas notisia. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online, ora bo ta biaha òf. Hasta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Estadístika Hulanda Karibense, CBS, ta premirá ku Boneiru su poblashon lo subi di 26.6 mil na 2025 pa 34.2 mil na 2035. Un kresementu muchu mas fuerte ku a antisipá anteriormente. Poblashon di Saba i Statia lo keda práktikamente meskos durante mesun periodo. Normalmente CBS no ta hasi pronóstiko, nos ta wak bèk, nos ta hasi beschrijvende statistiek, nos ta mira bèk kiko a sosodé e periodonan anterior i over di esei nos ta raportá. Solamente tokante poblashon nos ta hasi un pronóstiko. E ta e úniko pronóstiko ku nos ta hasi. I e pronóstiko ei nos ta hasié basá riba faktornan ku a sosodé tambe, imigrashon, emigrashon, nasementu ku fayesimentu. Tur aña nos ta hasi un pronóstiko nobo basá riba e desaroyonan di aña anterior i nos a hasi e i awor aki e pronóstiko di 2025 kaminda nos ta mira kiko ta bai sosodé na 2035 ku 2050 pa loke ta trata poblashon. E segun e pronóstiko e poblashon di Boneiru lo krese na 2035 yega, na mi splika un ratu, 34.200 habitante i na 2050 nos ta pronostiká 38.000 habitante. Segun James Kroon, e reunion di Konseho Insular djaweps 14 di augustus ta bai bira un otro sirko mas di e koalishon aktual. Dos diputado nobo ta bai drenta den porta dilanti di Konseho Insular, miéntras ku Konseho Insular no a haña chèns di mira ta for di kua porta e otro dos diputadonan a sali. Nos a mira ku nos tin práktikamente tres siman kaba ta bai bin ku henter e bai bin di e koalishon aktual, ku kaminda ku E problema mas grandi di e koalishon ta señor Clark Abraham. Anto bo ta mira ku ta bai pone dos diputado, apesar di un di diputadonan tambe ku tin algo sali ayer, pero esei no sa bai riba dje ora aki, pasobra esei ta un kos ku lo bin despues. Pero bo ta mira ku henter e movishon, kuesta loke kuesta, ta bai pone dos diputado ku kaminda a bisa ku no ta traha ku diputado, nan a bisa faha diputero, pero Peter Silveri nos tur sa ku e no tabata lista di Demokrat, pero e tabata si òf e ta presidente di partido te na momentunan aki mi ta kere. Anto ku kaminda Cyril Vrolijk ta nombra ta postulá e pa bira diputado. Ke men di tur hende sa bon bon ku Peter Silveri ta di Demokrat. Ke men di ta imposibel ku. Fraccion Vrolijk por presenta Peter Silberie como un candidato pa bira diputado p'e. Anto si ta asina mes cu Peter Silberie ta, laat mi bisa, no ta democrat mas, ke men di nunca mi no a mira cu un partido cu tin tres asiento ta keda cu solamente un diputado dispe keda sinta riba e stoel y caminda cu Cyril Vrolijk ta haña un diputado y fraccion di M 21 ta haña un diputado. Ke men di si ta bon practicamente den bestuurscollege e dos diputadonan ku ta di Daisy Coffie i di nan bisa Cyril Vrolijk, si tin kosnan ku nan no ta di akuerdo kuné, nan por skakmaat señor Abraham i bisa ku nan ta vota na fabor òf kontra kaminda laga señor Abraham keda su so pará. Pero ta p'esei mi ta bisa ta un sirko pasobra ta un gewoon un komedia, mañan anochi kasi ku bo ta bai tende tur e bon palabra p'e dos diputadonan ka bai, Nos por komprondé si ku nan no ta bini bini duna kuenta i rason, pero nos por komprondé tambe e tenshon ku tabata biba entre e dos diputadonan aki, dos hendenan profeshonal ku di e forma aki señor Abraham i su koalishon a sòru pa kore ku dos profeshonal i bini ku dos hende ku ya praktikamente unu mas di 25 aña pasá e tabata diputado i unu awor aki ku praktikamente tin ku bai demostrá kiko e por. Un kos si ku mi a bisa tambe ku mas malu e no por ta ku señor Abraham pasobra e lokualnan ku señor Abraham a hasi ta sumamente no tin no tin palabra pa deskribí nan. Ke men di Ban mira mañan anochi, despues di mañan kon ta bai sigui, pero ta p'esei mi ta bisa henter e parti di mañan anochi ta un sirko totalmente ta bai sigui, pasobra ta imposibel un partido ku tres asiento, mi ta ripití, un partido ku tres asiento ta entregá dos diputado, anto pa e keda ku un diputado, anto pa bai sigui goberná, ta un muestra ku e no ke kita for riba e stul, anto t'esei ta e realidat ku nos ta sigui biba kuné den binti 25. Ku e informe aki nos ta pasa pa otro korte komershal i na momentu ku nos stay back mas notisia. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Señor Kroon su preokupashon ta ku na Boneiru desishonnan importante ta wòrdu tumá mas i mas dor di djis algun polítiko, sin transparensia pa públiko. E ta kere ku esaki ta perhudiká e ròl di Konseho Insular komo representante di pueblo. Tempu ku señor Abraham tabata den, laat nos bisa, Eilandsraad, semper e tabata boka yen di transparensia ku tur eseinan. Pero awor aki Ku e mes ta den bestuurscollege, bo no ta mira esaki bin dilanti i awor aki bo a tende yen kos over di e dos diputadonan ka bai, pero te na e momentonan aki ningun hende no a splika kiko a pasa o laki pasa. Anto mi a komprende ku mañan tin henter koalishon na un emisora lokal, ban spera ku den e den e kombersashon einan por duna un splikashon, pero transparensia ku tur eseinan Ta nada di kompará lokual ku señor Abraham a papia den Raad tempu ku e tabata miembro di Raad. Anto, ta p'esei mi ta bolbe ripití, ta asina ki nos ta sigui ku e sirko, sigui bai pasobra e falta grandi di e gobernashon aki ta señor Clark Abraham. Anto, mientras tanto mi ta bolbe ripití, si señor Abraham keda den posishon di diputado, di kua kartera ku e ta, Keda den bestuurscollege, nada no ta bai sosode, nada no ta bai pasa pasobra señor Abraham ta mas sabí ku tur hende i te ta dikta i te ta wheel and deal den e bestuurscollege aki i den e e e koalishon i praktikamente bo por mira awor aki ku bo tin un Abraham den bestuurscollege anto sinku Abraham den Eilandsraad ku ta bai segun e ta e ta balia nan ta sigui e ritmo ku e ta bisa nan ku nan tin ku balia. Señor Kroon, danki. Nos ta keda pendiente pa despues di e reunion nos bolbe kombersá ku otro. Sigur, sigur, pasobra nos UPB ta bai sigui pone tur e puntonan aki dilanti i nos lo bai yama un reunion tambe riba tur e otro puntonan ku nos a bisa, por ehempel JetBlue i tur e kosnan ku tin ku ta kanando pasobra unda ku bo pasa bo ta sinti e gana pa tin un otro gobièrnu pasobra e gobièrnu dirigí pa señor Abraham aki ta un chaos total. Den otro informe, pa promé bia miembronan di Parlamento di Kòrsou a risibí un lei ku a keda tradusí na papiamentu. Te ku awor a traha leinan eksklusivamente na hulandes. Na 2022 a pasa un moshon ku ta stipulá ku leinan nobo mester ta disponibel na papiamentu despues di dos luna di publikashon. Djaluna último, Grefi di Staten a manda un tradukshon na papiamentu di un lei pa parlamentarionan pa promé biaha. Esaki ta regardá tradukshon di Landsverordening Bevordering Arbeidsparticipatie Jongeren en Jongvolwassenen. Tradukshon di lei na papiamentu ta leinan ku a keda entregá pa parlamentu mes, aprobá pa parlamentu i despues publiká pa gobièrnu pa drenta na vigor. Televidentenan, asin'aki nos a yega na final di otro edishon di E-News di Energia TV. Nos ta spera ku bo a disfrutá di e notisianan ku nos tabata tin awe i ta deseá bo un felis anochi. I keda den sintonia di nos kanal.